sia. Lain. Kalau saya lain. Sebenarnya beda nih. Kotornya berapa kotornya? Kotornya per hari? Oh benar. Rata-rata. Hah? Yang 2019. Biasa 5.000, ceker 6.000. Kenapa? Sendiri buat olahan. Hah? Yang hijaunya maksudnya untuk mie-nya ini? Ada makanan juga. Cuma aman. Kecil tapi ya. Tuh, gitu. Kenapa mahal? Karena buatan sendiri. Oh, oke. Sip. Boleh. Saudara atau Wih, kok anunya cek merahnya anunya nih, apa? Dagingnya. sekarang ini murah deh. Ada sambal. Ada fasilitas wifi nih? Ada. Oh, bukan punya sendiri berarti ya, nampung. Oh iya, free wifi biaran. Oh, Seluk Sport ini SD itu paling. SD.
Loh itu kan ada mercon. Kan sudah ada mercon. Biasa bisa. Sia. Lain. Kalau saya lain. Itu kayaknya beda nanti.